Nyob zoo na, ntawm no lawv yuav sib tw haus tshuaj na, haus tshuaj kab mob kev nkeeg na yom. Lawv yuav tso sib tw tsib leej na, tsib leej yog leej twg haus yeej, leej twg haus lub khob ntawm no na, leej twg haus lub khob loj ntawm no, twg haus tag tsib khob ntej ces tus ntawd yuav yeej na. Yuav tau ib pob tshuaj khoob, yog yuav muab nyiaj yuav no 600 txheeb na. Npaj saib na, lawv yuav sib tw rau lub sij hawm tam sim no na. Lawv yuav sib tw rau ntawm lub rooj no na. Neeg coob heev, no peb tuaj coob, peb tuaj coob tuaj saib lawv sib tw lawm. Saib lawv yuav sib tw li cas na. Npaj tiav los no na. Khob loj npaum no, 15 khob tsis dog dig na. Tsis yooj yim cov phooj ywg, 15 khob lawm. Haus tshuaj dawb na yom, hais li laub ntsug los haus na. Leej twg muaj mob muaj nkeeg ces kav tsij tuaj haus na. Xab xeeb kaum na ntawm ciam teb Nplog, Thaib thiab Phab Mab. Zoo siab kawm rhaub thiab kawm haus, qhov no yog qhov tseem ceeb ntsiab. Lawv haus ntsuj nqeeg li no na. Tus kuab tshuaj es kuab lug cag wb pheej tham txog rau nej mas hais qhia rau nej, nws yog tus pa ncho ncho na. Lawv cov siv sib tw nyob hauv no na. Nej rhaub tau nej cia txias lawm ces tus pa ncho ntawd twb yaj thiab xa nrog huab nrog cua lawm tag, nej haus dej tsau plab xwb, tsis pom pab nej lub nrog cev no noj. Mas yog li no hnub no kuv yog tus tswv cog kiag, kuv yuav tuaj qhia peb txhua leej txhua tus. Kuv haus kiag na. Kuv haus npaum li no na, muaj mob thiab ces haus lawm. Ces tsis haus kiag no ces ib hnub thov kom ib tug neeg haus kom tag nrho tias tshuaj ntawd yog tsib kob tau ib hnub, ces qhov ntawd yog qhov zoo tshaj plaws rau nej lub nrog cev lawm na. Mas thiab no kuv qhia tso rau es nco ntsoov qhov kawm tso tshuaj no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, tso kiag dej me me rau ces nej muab viaj xim viaj yog kiag li no, ces nej muab qhov no coj los yaug lub khob mas, nej muab yaug lub khob, Yog kuv haus tas ntej lauj. Sib tw na. Haus tas lawm. Haus heev os, kuv na yog sib tw ces kuv yeej xwb ntag. Kuv haus. Haus kag haus kag mas haj yeej os. Koj swb txoj tas koj tsij nqaij pa le, yog wb nrhiav tab tas ib tis yog. Haus kiag haus kiag koj thiaj yeej. Tsuav lawm saib twg yeej. Cov kuab tshuaj no ces tus kuab nws nyob rau ntawm cov pas ntsis ntshis no. Ces haus maj mam haus, cov mej cia txhav ces mej tau dej tsau plab mej tsis tau. Tsis ntev los haus tso los. Haus loj huv si os. Haus li xwb mas. Haus tsuas hlob qhov yeej hlob. Cov teb no kuj lub cag wb cog tsis rau tshuaj thiab tsis rau khim, wb tuam dej kub pem toj siab 8 kis lus. Lawv haus tsoo teeg neej twg yeej na. Mas kuv hais rau nej paub tias rau kub tshuaj. Hu yuj hlob mas haus tsis heev li ntshe yuav swb lawm hlob lauj. Hlwb kawg haus kawg, hlwb kawg haus kawg, txhob rhu qhov ncauj li mog. Puas haus, puas haus nyob ntej? Puas haus lawm? Haus. Laub nej puas tshuav? Coob heev, hnub no tuaj haus tshuaj coob tiag. Kuv yuav tuaj qhia peb txhua leej txhua tus, tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas, tus muaj mob dhau tus tsis muaj mob, sawv daws haus na, cov hluas haus tiv thaiv kom txhob mob li tej niam tej txiv. Koj ib hlwb ib nyuag tshuab, ib nyuag hlwb ib nyuag tshuab, koj nqus hlo ib pas tshuab hlo ib pas yeej os hlob. Nej yuav tau muab ua nej cov dej haus kiag. Heev tas, no peb pab tub sib tw heev tshaj plaws. Kuv mam qhia nej tib si tias siv li cas, es nej cov yuav tau mus nej tej txawj txawj siv pab rau nej txoj kev noj qab haus kev na. Ces pob tshuaj no no ces qhia rau nej os, kav ib lub hlis na muaj peb rooj diav tshuaj. Ces ib diav tshuaj nej rhaub coj los plab, ces nws kam ua tau tsib zaug, yog nej plab tau tsib zaug cov tshuaj tej tsuj na, ces sawv ntxov haus ib khob ib chim tav su. Ub, hlob mas heev tshaj ntawd tas khob lawm. Ces tsis haus kiag no ces ib hnub thov kom ib tug neeg no haus kom tag nrho diav tshuaj. 15 khob tshuaj no tsis yooj yim haus na, kub kub heev thiab na. Koj taag tsev khob mog, koj haus taag tsev khob a? Koj tus huab tais, kuv ntshe twg no. Sib sib zug haus li, txhaj li yeej, txhaj li los ib qhov khoom plig os. Es me tsib tus sub ne, cas puas plaub tus? Niam Kuab Lub Cag, kuv yog tus tswv cog cov kuab tshuaj kuab cag thim nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau pem Am Phaw Tsheej Xeem, nyob rau pem Tsheej Loos, nyob kiag ntawm uas a xab kaum plaub ntsoov. Tsev khob lawm. Koj mov. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum, 11, 12, 13.